Uygulama 40'ı yapıyoruz. Bu uygulamada birbirine benzeyen şekillerden bir tanesini çizeceğiz. Sonra bunu array komutuyla çoğaltacağız. Önce dış çerçeveyi çizelim. Bunun için line komutunu çalıştıralım. Orta modunu açıp sağa doğru 126 çizelim. Yukarı doğru 105, sola doğru 126 ve aşağı doğru 105 çizip line komutunu bitirelim. Şeklimizi biraz büyütelim. Eğer kullandığınız mouse scroll'luysa büyütme işlemleri için ortadaki scroll düğmesini kullanabilirsiniz. Bu scroll düğmesini tıklarsanız aynı zamanda pan yerine de geçecektir. Çizimlerde bu bize büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Offset dayama mesafesi olarak 20 yazıp enter tuşuna basalım ve bu kenarı içeri doğru offsetleyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 2 yapalım. Bu çizgiyi 2 birim sağa offsetliyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer offsetleme mesafesini 10 yapıyoruz. Ve üstteki bu çizgiyi aşağı doğru offsetliyoruz. Yandakini de aynı şekilde 10 birim içeri doğru offsetleyelim. Offset komutunu yeniden çalıştırıp bu sefer offset ayarını 22 yapalım. Ve bu çizgiyi 22 birim offsetleyelim. Şimdi circle komutuyla çember çizeceğiz. Buraya yarıçapı 10 olan bir çember çiziyoruz. Aynı çemberden bir tane de bunun karşısına yapıyoruz. Şimdi fazla olan bu çizgileri kesip atalım break komutuyla. Çizimimizde karışıklık meydana getirmemesi için. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım ve offset mesafesini 35 olarak ayarlayalım ve bu ekseni aşağı doğru offsetleyelim. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer 5 olarak ayarlıyoruz offset mesafesini. Bu çizgiyi bu tarafa, bunu da bu tarafa offsetliyoruz ve buraya bir çember çiziyoruz. Yarıçapı 5 olacak. Aynı şekilde bu tarafa da yarıçapı 5 olan çember çiziyoruz. Yine buralarda fazla olan çizgileri kesip atalım. Şimdi line komutunu çalıştıralım. Teğet çizgiler çizeceğiz. Bunun için snap to tangent düğmesini tıklayalım ve bu çemberden tekrar snap to tangent düğmesini tıklayalım. Bu çembere bir teğet çizgi çizelim. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Line komutundan sonra snap to tangent ve bir yer tıklıyoruz çember üzerinde. Aynı şekilde yine snap to tangent ve bu çemberi tıklıyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıralım ve fazla olan çizgileri kesip atalım. Az önce çizdiğimiz bu iki teğet çizgiyi ve bu iki ekseni seçelim. Ve enter tuşuna basalım. Fazla olan çizgileri ve yayları bu şekilde kesip atalım. Buradaki çizgileri biraz kısaltabiliriz. Bunları işimize yaramıyorsa kısaltıyoruz. Şimdi çizim dosyamıza eksen çizgisini yükleyelim. Buradan Center 2'yi seçiyoruz. Ve bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgileri seçiyoruz. Buradan çizgi tipi olarak bunları Center 2 yapıyoruz ve rengini kırmızı yapalım. Çizgi kalınlığını 0.18 yapalım. Çizgi katsayısını biraz düşürelim. 0.3 yapalım örneğin. Ve bu diyalog kutusunu kapatalım. Bu şekillerden bir tane çizdik. Şimdi bunu array komutuyla çoğaltacağız. Array komutunu çalıştıralım. Buradan Rectangular Array'i seçiyoruz. Select Object düğmesini tıklayarak çoğaltacağımız objeleri seçiyoruz önce. Eksenlerini seçmeye gerek yok. Seçtikten sonra Enter tuşuna basalım. Rows satır demek. Satır sayısı olarak 2 yazacağız. Kolon sayısı olarak da 3 yazacağız buraya. Rows offset
satırlar arası mesafe demektir. Satırlar arasındaki mesafeyi hesaplarsanız onu 55 olarak bulacaksınız ama biz aşağı doğru çoğaltacağımız için eksi 55 yazacağız buraya. Column offset ise kolonlar arasındaki mesafedir. Bunu da hesaplarsanız 42 olarak bulacaksınız. Buraya da 42 yazıyoruz. Çoğaltma açısı 0 olarak kalsın. Buradaki preview düğmesini tıklayarak kontrol edelim. Şu anda yaptığımız işlem doğru. Accept düğmesini tıklıyoruz. Şimdi de bu mesafesi, aralarındaki mesafe 2 olan çizgileri array komutuyla çoğaltacağız. Array komutunu çalıştırıyoruz. Select Object düğmesini tıklayıp bu iki çizgiyi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Satır sayısı 1 olacaktır. Burada satır, yani rows kısmına 1 yazıyoruz. Columns kısmına da 3 yazacağız. 3 olarak bırakalım bunu. Kolonlar arası ve satırlar arası mesafemiz aynı kalacak. Buradan preview düğmesini tıklayarak kontrol edelim. Herhangi bir hata yoksa accept düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi array komutuyla bunları çoğaltmış olduk.